Robertson Ohi tōku ingoa. Nō Te Poke au Te Waipounamu, Waikawa. Te rohe o Waikawa, te kāinga o tōku whaea, ko Te Atiawa te iwi, Ngāti Rārua anō hoki. Ki te taha o tōku pāpā, nō Tauranga Moana, Ngāi Te Rangi, Ngāti Pūkenga me Te Arawa. Āe, ko au te pou kōkiri o tō tātou kaupapa o Ngā Kura. Engari ko te kaupapa o tēnei huihuinga o tātou, ko, ko ngā taonga tuku iho, ko te reo rangatira rawa atu. Koirā te kaupapa o tēnei hui, te whakahuihui i ngā kaiwhakaako kia ako i ētahi rautaki whakaako reo Māori. E kounga ai te reo o ngā uri kei ō tātou kura puta noa i te motu. Reira, waimaria tō tātou kaupapa, whakaae a Pānia rāua ko Leon mā rāua o tātou kaiako e whakangungu, e kounga ai ngā mahi whakaako a ngā kaiako, e eke ai wā tātou uri ki ngā kura ki te tihi o angitu.